Madoda yatsho kamandilo ngoma ithi phinda uzame wethu loba bekuhleka yasibeka kanye phaa kwimizuzuma senze ibe ngamashumi 22 bethile phaa tsimbi yesixhenxe siyangena ke ukwenjenje sikuphathele isigaba senkqubo sisitsho sithi ezolimo ngomvulo ke entsukwini seluyazi ukuba ngaba sitsho sithi impilontle injonjo kumpilonde apha emfuyweni Mr Nqetho ke ukhona rhoqo ngemivulo esuka phaa kumzi wakwaChiron enjanjoku esicacisela esinika ke nolwazi xa sisithi impilontle mpilonde apha emfuyweni. Namhlanje ke sizokwahlula-hlula okanye sizohlula njani iintlobo zamathumba amaqhuma ukudumba athi abonakale emizimbeni yezilwanyana kwaye luthini unyango linyangwa njani zonke lo micimbi ekhona ke uMr Nqetho uyakusicacisela. Masimamkele mhlobam, mandikubulise Nqoko mandibulise kuwe, ndibulise kakhulu kubaphulaphuli beVukani Community Radio. ya Nkosi kakhulu sele bengangile abaphulaphuli emakhaya bephethe zancwadi zabo befuna uva into yokuba ngaba namhlanje sibaphethele ntoni. Namhlanje sizohlula-hlula njani iintlobo zamathumba amaqhuma ukudumba athi abe kanti ayabonakala emizimbeni yezilwanyana. Injalo nje sifuna uva into yokuba ngaba umcimbi wonyango wenziwa ngoluphi na uhlobo. Kawuthathe ezi zingapha, awuzame ezi zingapha, ya noba sizovana. Alright, kavakala Khulungembeka uhle ke ndiza kunika ke mhlobam ungene kuyo nje uyitshayelele singene kuyo. Sasazi mandibulele ngelithuba ndilifumanayo kwakhona. Yes, Sizawuthetha msasazi ngamathumba, abanye ke bathi ngamaqhuma athi abonakale apha emzimbeni. Funeke ke sithe chu ukuwohlula-hlula. yes. Kuqala ke msasazi ndifuna ke sithethe ngale nto kuthiwa lithumba. Ndimba ke abantu abaninzi banomfanekiso ngqondweni xa sithetha ngethumba. Yes. Ngolwasemzini kuthiwa yi-abscess. Yes. Ithumba yindawo equlungeneyo okanye edumbileyo ebonakala inobuhlungu kakhulu kwisilwanyana eso, siziva sisentlungwini and igcwaliswe kakhulu bububofu phaa kuyo ngaphakathi, and iyafumaneka nandawoni apha emzimbeni, and iza kuba kukho usuleleko okanye ungenelo emzimbeni lwentsholongwane eyenza ithumba, ntsholongwane leyo eluhlobo lwakwa-bacteria. Yes. Now eli thumba ke msasazi lithi lenzeke kakhulu ngexesha apho amajoni omzimba ethunyelwa kuloo ndawo ichaphazelekileyo ngeenjongo zokulwa usuleleko kuba lungenzeki. Yes. Now kuye kuqokelelane ke iintsholongwane ziqokelelwa ngamajoni omzimba, kuqokelelwa nenyama ezo zifileyo kuba kukho uhlaseleko kuloo ndawo, nobumanzi obukhona kuloo ndawo. Yonke loo ntlanganisela yentsholongwane yenyama ezifileyo yamanzi yobumanzi obukhona kuloo ndawo ithi yenze ke ngoku olaa donga lubonakala kufuvuka phaya kulaa ndawo. Yes. Eyona nto ke ingunobangela wethumba msasazi nazi. Yona ndawo ndifuna ke msasazi amafama ayibambe kakhulu because abanye bonobangela okanye ezinye izinto ezikhokhelele kwenzekeni kwamathumba thina singamafama singonobangela baloo nto. Yiloo nto ke ndifuna kumfama ayibambe kakhulu into yoba yintoni le ideske izoncamathela yena abe ungunobangela, okanye ezinye izinto ezingonobangela wethumba eli zeziphi. Yes. Ezingenziwanga nguwe wena ungumfama. Masiqale ke kule ndawo msasazi. Yes. Ukutofa. Xa sitofa, ingakumbi xa sitofa phantsi kofele msasazi, kanti inaliti lesitofa ngayo ibuthuntu, ingena kanzima, okanye inaliti lesitofa ngayo imdaka, okanye sitofa ngothintela msasazi. Yes. Owenziwe ngeoil. Yabona ke ndicela ke mafama nindincede ningacingi ngeoil le yamakhuba xa kuyotyalwa kuyolinywa. Ukwenziwa oku kweyeza kanti ukusetyenziswe uhlobo oluthile lweoil. Now ithi ke ikhokhelele ekubeni kubekho elaqhuma elikhokhelela kwithumba. Mandiziphinde sithi xa utofa kanti utofa phantsi kofele, inaliti le uyisebenzisayo kanti ibuthuntu, loo nto ikhokhelela
ekudumbeni okanye inaliti le imdaka, loo nto ikhokhelela ekudumbeni, okanye usebenzisa uthintela owenziwe ngohlobo lwe-oil phaya kuyo njengomxube wokwenza laa thintela. Ezo zinto ezo, enye yazo ikhokhelela uba ekuhambeni kwethuba kubekho ukudumba esikubiza ngokuba lithumba. Eyesibini, msasazi, nekhokhelela ekwenzekeni kwethumba yingozi ethe yenzeka kwesi silwanyana. Sisenoba sibethiwe, sisenoba sibethekile, masithi umzekelo ngelaa xesha bezitsibe ediphini ezi nkomo, ngexesha beziditshwa, okanye siwile sayobetheka kabuhlungu. Loo nto yenza ukubetheka okanye ukwenzakala kwenyama kulaa ndawo ithile ikhokhelela ekubeni kubekho oku kudumba. Nokokuba okanye mhlana zimbi ibe kukrwentseka nje ikrwelwa yiloo nto ibiyikrwela. Once kubekho ukudumba okukhokhelele ekuvulekeni kwencetyana kuloo ndawo, kungenelela ezi ntsholongwane eziluhlobo lokwabhakthiriya, nto leyo ikhokhelela ekubeni makubekho okwakudumba sikubiza ngokuba lithumba. Eyesithathu, Yes. ukuba impuphu ezi zale nkomo okanye zale gusha okanye zale bhokhwe kukho ukuqhekeka okanye kukho uthanda olwenzekileyo phaya enantsikeni eliphuphini, loo nto ikhokhelela uba kungene ngenxeba izinto ezingafanelanga kungena, umhlaba ohamba neentsholongwane. Loo nto ikhokhelela ekudumbeni konyawo. Iyakhokhelela ekudumbeni konyawo, msasazi. Yes. Okanye bekungenzanga kangakuqhekeka koko uphuphu olu luye lwakhula, and ukhula oku kwalo kwayihambisa kabuhlungu, nto leyo ikhokhelela ekuqhekekeni kophuphu and kungene ezi ntsholongwane. Kuza kwenzeka ukudumba konyawo, ingeyilulo uchwane. Okay. Ingeyilulo uchwane, le nto izokhokhelela ekudumbeni konyawo. Now, enye msasazi esingayibala ebusondela kule ndigqiba ukuthetha ngayo, nokokuba isilonda sindawoni, masithi sisilonda mhlana zimbi bekutofa okanye kukho into eyihlabileyo ebubukhali, isenoba yinaliti okanye isenoba yimela, isenoba liliva, kwanto nje ethe yenza inxeba ezingena phakathi esihlunwini, loo nto ikhokhelela uba kungenelele iintsholongwane ngelo nxeba. Ekugqibeleni kwenzeka ukudumba, kwenzeka ithumba. Yes. Enye msasazi, kukonakala kwesibindi, ithumba elenzeka esibindini kakhulu, ingakumbi ezi nkomo, ezigusha, ezibhokhwe zitya oku kutya kunezityebisi mzimba, ingakumbi isityebisi mzimba esibizwa ngoba yi-carbohydrate kokwa kutya. Now, into eyayenzeke ke ngoku iya ibe nintsi kakhulu ukungena kwayo olwaa hlobo lo ke sibiza ngoba yi-carbohydrate, nto leyo ikhokhelela uba kuqokeleleke kakhulu i-glucose apha emzimbeni. Ze sikhumbule sinenyama esiyibiza ngoba ngudakada phaya ngaphakathi, emsebenzi wayo ikukuqinisekisa into yoba i-glucose okanye iswekile yomzimba ayinyuki kakhulu, ayibikho phantsi, ngumsebenzi wenantsika kadakada. Ukuba udakada uthe wafeyila ekulawuleni laa swekile, loo nto ikhokhelela ekubeni isibindi esiyana sibe namaqhuma akukudumba phaya kuko, ise kwaleli thumba sithetha ngalo. Na iyasinika into ethi ithumba eli ayonto yenzeka ngaphandle kuphela, liyenzeka ithumba nangaphakathi. Yes. Now, silibona njani ke ngoku eli thumba ngokwempawu, okanye ungaqiniseka njani ngokohlolo lwakhe ukuba lithumba eli? Now, ngokukulijonga nje uliqaphela uba lithumba, kubakho ukudumba okuqinileyo and ekuhambeni kwethumba uyiqaphela into yoba ayisafuni ubanjwa kulaa ndawo, inobushushu obuphezulu elaqhuma, and yeyokuqala indlela oyibona ngayo. Iqala eliqhuma lilincinci, kodwa ngokuya kuhamba ixesha liyalikhula, liyaliba likhulu, yile nto sithi lithumba. And indawo esithi siwafumane kuyo la mathumba kakhulu, ayafumaneka kakhulu phaya entanyeni, ayafumaneka kakhulu phaya emihlathini, ayafumaneka phaya entloko,
ayafumaneka phaya egxalabeni. Zezona ndawo zifumaneka kakhulu zinawo la maqhuma, kodwa ingathethi ukuthi ithumba liphelele kwezo ndawo. Ithumba ungalifumana nandawoni apha emzimbeni, kodwa ke bendibala ezona ndawo athi la mathumba afumaneke kakhulu. And enye yento oya kuliqaphela ngayo, linobuhlungu obuphezulu kakhulu, ingakumbi xa lithe lagileka okanye wena mntu ngesandla sakho wayobamba phaya. Uyawuyibona into yoba ayifuni into yoba iphathe kulaa ndawo, ingakukhaba okanye ingakuhlaba njengophawu elibonakalisayo into yoba uyibambe kwindawo enobuhlungu. Olunye uphawu kubonakalisa into yoba inelithumba, ingakumbi ithumba elenzeke elunyaweni, iyaqhwalela amaxesha amaninzi. Yes. Yonke ke lento ukuba ayithanga yanikwa ingqwalasela, kwenziwa uncedo lokuqala kusekwa ngoko, le nkomo, le gusha, le bhokhwe ihlaselwe lelithumba, iyehla ngokukhawuleza emzimbeni. And ukuba ibivelisa ubisi, uba ibiyinkomo evelisa i-5 litre, uyayiqaphela ngoku sekunzima kwa uvelisa kwa ilitha enye. Liyehla kakhulu izimba lokuveliswa kobisi, ingakumbi xa eliqhuma seliya liba kwimeko enyekenyeke kakhulu. But ithumba, msasazi, uyakwazi mfama ukulibuyisela umva, ukubuyisela imeko esiqhelweni, impilo esiqhelweni, ingakumbi ukuqinisekisa uba kwakudumba uyakuphelisa phaya. Yes. Ewe kakhulu ngumsebenzi owenziwa ngogqirha, ewe kakhulu ngumsebenzi owenziwa ngamagosa onyango mfuyo, kodwa njengoncedo lokuqala, kuba xa ungamfumani ugqirha omsebenzisayo okanye igosa lonyango mfuyo lingafumaneki ngelo xesha, kunoba uyiyeke ukugula kube kuhambela, ungazenzela wena ngokunokwakho ngokuthi uqinisekise into okokuba unesixhobo esibukhali esifana ne-razor blade okanye nantoni na engatyebanga ubukhali obuya bayo onokuyisebenzisa ukusika phaya. Now into ebalulekileyo funeka ibe nentloko, le nto uzosika ngayo, iyimela okanye iyiblade, ntloko ebukhali ezokwazi uba usike phayana ukuvulela into yoba oba bubofu mabuphumele ngaphandle, ngoba bubo obu benza intlungu kakhulu, bubo obu buyenza ibhitye kakhulu, bubo obu buyenza ingonwabi, ingakucaceli kwa ukutya oko. Ukanti kwakukuvulelwa buphumele ngaphandle, uthetha ukuthi ezaa ntsholongwane zenza ukonakala phaya ngaphakathi, uzikhuphele ngaphandle. Yes. Now ibalulekile ke laa nto yakwakuvula, and xa usenza okwakuvula funeka uqinisekise into yokokuba uboya obu funeke uqale ubususe, ngamanye amazwi uqale uyisheyve, ususe uboya obu kule ndawo uzosika kuyo. And xa usika uvula elaa nxeba, ulivula libe ngu-X. Ndiqinisekile ku-X amafama ayamazi because naxa besiyovota basebenzisa u-X. Yes. So ngu-X ongambhaliyo ke ngoku omenza ngalaa nto usika ngayo, uvula elaa nxeba libe ngu-X. Isizathu sokokuba elaa nxeba malibe ngu-X, uzama ukuqinisekisa into yokokuba aluzukhawuleze libuye livale, ngoba ubulisike langumgca omnye kulula ukhawuleza livale and lingekapholi phaya ngaphakathi. Ukanti xa ulenze u-X kulula ukukhupha bonke ubumdaka obuphaya ngaphakathi, and kungavumeleki bumdaka butsha buzawuqulungana benzeke phaya ngaphakathi kuba isikhumba sikhawuleze savala. So ngamanye amazwi kuvuleleka ithuba elihle lokuba iintsholongwane eziphaya ngaphakathi mazibe zivezwe ngaphandle ngenjongo zoba mazibe ziyabulaleka. Yes. Ngoba uba elaa nxeba likhawuleze lavala, livalela ngaphakathi eziya ntsholongwane. Yes. Now kubalulekile ke into yoba sakulenze linxeba lingu-X, sabukhupha bonke obabumdaka, sihlambe ke ngoku ngamanzi anesibulali magciwane. Kwiimeko zethu ke thina sisemakhaya ungayisebenzisa i-Dettol, ungayisebenzisa i-Savlon, enye yazo, ukuqinisekisa into yoba awukhuphi bubofu obenze ubumdaka phaa ngaphakathi kuphela. Yes. So ubulala kwantsholongwane zikhona eziphaya ngaphakathi. Then emveni kokuba ke ngoku bukhuphele ngaphandle bonke obabumdaka,
uqinisekisa into yoba ke ngoku uyosula ngelaphu elifunxa ubumanzi, then uzospreya ngeSuper Spray Plus. Super Spray Plus ekuncedisa kakhulu ekubeni kwela nxeba ulivulileyo kungabikho zintsholongwane ezisuka ngaphandle ezingenayo phaa enxebeni, kungabikho ntsholongwane eziphaya ngaphakathi ezifumana ukuphila, iyazibulala eseziphaya ngaphakathi, ayivumeli intsholongwane ezisuka ngaphandle ziyongena kwela nxeba, zakudibana nala Super Spray Plus ziyafa. Okwesibini, iSuper Spray Plus umsebenzi wayo kukuqinisekisa elinxeba kungentsuku ziyaphi malikhawuleze liphole. Okwesithathu, iSuper Spray Plus ikuncedisa ekubeni iimpukane zingasondeli phaya enxebeni, ngoba iimpukane zizisa imibungwana emincinci eyenza ukubola kwenxeba ngokukhawuleza. So and ezampukane abantwana bazo zibabekileyo phaa bayalomba elaa nxeba. So ngokubulala impukane uvala abanye boonobangela abenza ubumdaka nabenza ukwembeka kwenxeba eliya. So Super Spray Plus iyazibulala ezo mpukane. Iphinde kuncedise ekubeni onke amakhalane akufutshane nelaa nxeba, kuba uspreya ungaspreyi enxebeni kuphela, ispray siyanaba sinabele nakudana apha enxebeni. Lonke ikhalane eliphaa kufutshane ebelingabangela into yoba esi silonda uthi uyasipholisa singakhawuleze siphole, iyawabulala onke amakhalane akufutshane nenxeba. Uncedise ke ngoku ngoba utofe ngeMaxitect le ino-LA ngenjongo zokokuba iintsholongwane ezizezinye ezifumene ithuba lokungena emzimbeni ngenxeba okanye ukungena nandawoni apha emzimbeni, ngoba kaloku msasazi, once into ibe kwintlungu iba phantsi koxinzelelo lwasengqondweni, laa nto sithi sistress. So once kubekho istress emzimbeni okanye ingqondo ibe phantsi koxinzelelo, ingqondo iyasilela ukwenza umsebenzi wayo. Msebenzi lowo ikukuthumela imiyalezo kwilungu ngalinye noba lincinci kangakanani emzimbeni ukwenza umsebenzi wawo. Now sinamalungu komzimba abizwa ngoba ngamajoni omzimba, the antibodies. Yes. Amsebenzi wawo ikukulwa iintsholongwane ezisemzimbeni neentsholongwane ezifuna ukungena. Kuthi ke xa umzimba uphantsi koxinzelelo, le nto sithi sistress, amajoni omzimba ayatyhafa, ayalamba, nto leyo ikhokelela ke ngoku ekubeni kuvuleke igeyithi yoba iintlobo-ntlobo zeentsholongwane mazibe ziyakwazi ukungena. So iMaxitect ikuncedisa kakhulu kwezi ntsholongwane sezingenile nakwiintsholongwane ezisezayo kwezi ntsuku zintathu ukuya kwiintsuku ezintlanu zingakwazi ukungena kwelaa nxeba, ezingenayo ziyabulawa yilaa Maxitect LA. Isebenzisana kakhulu nala Super Spray ejonge phaa enxebeni, ukanti iMaxitect ijonge kumzimba wonke nokokuba intsholongwane ingene ngeliphi icala. Ingakumbi ezi ntsholongwane ziluhlobo lwakwa-bacteria, ifike izibulale ezo ntsholongwane ezo. Incedisana kakhulu ne-Bicobolic. I-Bicobolic emsebenzi wayo yona ikukuvuselela la majoni omzimba, ikukunika amandla kula majoni omzimba, ikukuyenza le nkomo le gusha lebhokhwe njengoba ibiseyigula nokutya ingasakucacelanga, le Bicobolic or iMaxiBico Super iyenza icacele ukutya. Yi-Bicobolic okanye iMaxiBico Super iyenza icacele ukutya. Awusebenzisi zombini ke iBicobolic neMaxiBico Super, eyi-1 phakathi kwazo. Now iComplex Forte sasazi yona ikuncedisa kakhulu ekubeni makukhawuleze kusuke olo xinzelelo lwasengqondweni, le nto sithi sistress, and phaya kuyo inongwe kakhulu ngezondlo mzimba ezikhawuleza ziyokondla amajoni omzimba. Incedisana nala Bicobolic uba amajoni omzimba makabe kwizinga eliphezulu ukusebenza, enqanda esilwa zonke iintshaba ezingenayo phaya emzimbeni. So sasazi nantso ke le nto uyisebenzisayo ukunyanga elinxeba, masisishwankathele sithe uya ucudisa obabubofu. Please ungayenzeli phaa ebuhlanti, ungayenzeli phaa enkundleni, yenzele kwinto ozoyiqokelela ubuthatha obabumdaka uyobungcwaba, ngoba ukubenzela phaa enkundleni okanye ebuhlanti, loo nto yenza usuleleko nakwezinye ezithe zalala phezu koba bumdaka bezaa ntsholongwane.
ungene ngenxeba kwenzeke ke ngoku okokugula. So sesicacisile ke, uyavula ucudise uhlambe ngamanzi aneDettol, ufake iSuper Spray Plus, utofe ngeMaxitet LA, utofe ngeBicobolic or Maxi Bico Super, useze iComplex Forte. Loo ntlanganisela yonke ikuncedisa kakhulu ekulweni amathumba emzimbeni. Masikhumbule ke mafama, eli thumba xa lisaqala ukwenzeka lincedise likhawuleze livuthwe, ngoba ukulifaka lonke olunyango lwezitofu lisaqala ungekakwazi ukulivula, loo nto iyalilibazisa, ilithathisa ixesha elide ukuba libe lingaphela emzimbeni. Ukanti xa uthe wamane ulithoba ngamanzi ashushu likhawuleze livuthwe, uzawulivula ke ngoku livuthiwe, ukhuphele ngaphandle uba bumdaka, ikhawuleze iphile eso silwanyana eso. Msasazi, ndicinga uba ke olu uhlobo silucacise kakhulu, but enye into ebalulekileyo msasazi kukuqinisekisa uba iinzipho okanye iimpuphu sizigcina zimfutshane ngalo lonke elinye ixesha, ngalo lonke ixesha, ngoba ziba nobungozi obukhokhelela kuqhekeko lwenyawo zesilwanyana ezo. Nantsi ke enye into ebalulekileyo kwakhona, ingakumbi ukusetyenziswa kothintela, qinisekisa into yokokuba uthintela ngenaliti eclean, uthintela ngenaliti engakwazi into yoba iphinde yotofa enkomeni. Now siye sithi ke msasazi, ukuze inaliti yakho ihlale iclean xa uyisebenzisa kuthintela, yiba nenaliti ezimbini. Unenaliti ehlala ihleli ebhutireni ayisuki, ube nenaliti ekwaziyo ungena kwisirinji iye enkomeni. Ngamanye amazwi, xa uyotsala iyeza uya kulaa naliti ibihleli phaa ebhutireni, ukhuphele ebutofa ngayo inaliti, then uyotsala ke uyofaka isirinji kulaa naliti ihlele ebhutireni, utsale iyeza. Then wakugqiba ukulitsala iyeza lime kule ndawo ifunayo, uyayikhupha isirinji kushiyeke laa naliti kwakhona phaa ebhutireni, uyothatha le utofa ngayo, uyifake ke ngoku isirinji uyotofa ke ngoku. Ngamanye amazwi, ubumdaka obusuka kwisilwanyana ngenaliti otofa ngayo, laa naliti ayinalo ithuba loba iyobufaka ubumdaka phaya ebhutireni, kuba kaloku yona ayinanto nakwenza nokungena ebhutireni le ineyeza. Unenaliti eyodwa engadibaniyo nomzimba wesilwanyana eso. Ngokwenza njalo uneyeza elingena emzimbeni eliklini ngalo lonke ixesha. Now siziqwalasela iinaliti zethu, siyazitshintsha-tshintsha iinaliti, ungahlabi ngenaliti igusha okanye iibhokhwe zide ziyofika ku-10. In fact ungafika ku-10 ukuya ku-20, but uthi ufika ku-20 ube soyiva batyhini kunzima ukungena. Yiloo nto kubalulekile into yoba iinaliti masimane sizitshintsha, ingakumbi ezi naliti zimaphece-phece, ngoba ke noko le iqinileyo inaliti ikithatha inani noko, kodwa nayo kuhambeke uyive into yoba tyhini sekunzima uba mayingene, seyifuna ukutshintshwa. Sesivile ke phaa ngentla ukusebenzisa inaliti engekho bukhali kukhokhelela kwiqhuma, zizinto emasiziqwalasele. Qinisekisa into yokuba phaya imfuyo ihleli khona, umgquba uyaphungulwa, ngoba ukugcwala komgquba kukugcwala kweentsholongwane ezikhokhelela ekubeni ezo ntsholongwane zibe zingena ngamanxeba, ziqalise zenze umonakalo emzimbeni. Ukuqinisekisa ikwisondlo lenkomo, incedise ngokutya ukuqinisekisa into yokokuba amajoni omzimba ayahlutha ngalo lonke ixesha, kwayona isegazini, umzimba uyakwazi ukuzilwela kwiintsholongwane ezi zohlasela. Msasazi, ngenxa yexesha ke besizawungena kwingqakaqha engamaqhuma nayo emzimbeni, but ixesha alisivumeli. Zinintsi ke ezi zinto besifanuba singena kuzo ezenza amaqhuma emzimbeni. Endingabala enye yazo, sinento esiyibiza ngoba yi-cheesy gland. I-cheesy gland liqhuma elenzeka esihlunwini, liyenzeka nasemiphungeni. Othi xa ufika kulo ufike iliqhuma, othi xa ulisika akuphumi bubofu bumnamanzi, kuphuma into ejiyileyo phaya ngaphakathi. So iyalenzela qhuma ngaphandle, iyalenzela qhuma nangaphakathi. Njengoba senditshilo, uyakwazi ulifumana emiphungeni, uyakwazi ulifumana esibindini. So manintsi la maqhuma msasazi befama sithetha ngawo, kodwa ke ixesha iba lutshaba lomntu. Ndicinga uba ke siyawuphinde sihambele kwakhona xa sibuya kwakhona nabaphulaphuli ukuzongena nakwezinye iintlobo ezi zilandelayo.
Ndicinga ke msasazi kule mizuzu mibini ubukhona umbuzo khona siwuthathe then sizodlulisa inombolo mfonomfono. Alright, mphulaphuli 072 514 5381 zinombolo ke oyawuthube kanti usifumana kuzo ezo sikuvuba ngaba ungena usithini nawukhoyo ekhaya 13 imizuzu phambi kweyesithanda phambi kwaba sitsho sithi intsimbi yesibhozo kweli icala. Hayi mhlobam, akukabikho mibuzo kweli cala. Now xa ingekho ke imibuzo, enye into befana uba singena kuyo msasazi ekwaliqhuma elenzekayo emzimbeni ibizwa ngoba si-screwworm, yenziwa kakhulu lela khalane kuthiwa yindlanga athi amampondo nguqwela gqebe. Sawungena kwigame elandelayo. Alright, ndicela simbambe lo lapha emnwebeni simve ungena yesithini ngapha. Molweni ekhaya. Molweni. Molo mphulaphuli. Hello? Hayi khona, ka ube ngathi uhamba sikuva tu, ndiyabona inetwork yakho. Yes dad? Akavakali tu. Kawukhangela indawo ke mphulaphuli enenetwork uphinde ubuye sikuva into yokuba ngaba wena uthini umbuzo onomdla kubuza kuMr Ngqetho. Masibe siqhuba Mr Ngqetho. Okunye ukudumba msasazi ebefana uba singena kuko kukudumba okuza ngenxa yesifo esibizwa ngokuba ngunomkhonwana, the black goiter. Yes. Okunye ukudumba msasazi kubiba ngamaqhuma ongathi xa uphathaphatha umzimba lo egusha ufumana zibe namaqhuma, but xa sowujonga nzulu ayiloqhuma liphaya enyameni okanye esikhumbeni, liqhuma elilapha eboyeni msasazi. Yes. Ndicinga uba ke msasazi make ndishwankathele kule mizuzwana xa amafama engabuzi msasazi. Yes. Make ndishwankathele ezi endingangenanga kuzo. Uba singathatha mzekelo ingqakaqha, ingqakaqha, the lumpy skin disease, Yes. yintsholongwane eluhlobo lwakwa-virus. Zonke ke intsholongwane sonke isifo esenziwe yintsholongwane eluhlobo lwakwa-virus asinyangeki. Okay. Yinto yokuqala endifuna siyibambe. But ndifuna siyibambe into ethi olu hlobo lweqhuma ayibi liqhuma elinye, iba ngamaqhuma aliqela apha emzimbeni and ayingomaqhuma makhulu njengethumba, zindundumana nje ezincinci endingazilinganisa nje naxa unojonga ubhontsi lo wakho uyofika okanye ucikicane, zindundumana nje ezingaka ezikhawuleza uziqaphele into batyhini nazo zinabo ubuhlungu ezibenzayo apha emzimbeni because inkomo ayifuni ubanjwa kweza ndawo zinala maqhuma. Kuba khona ke ukudumba apha ngaphantsi, ingakumbi ukusuka phaya ebudodeni benkunzi okanye phaya enkabeni ukuya ebeleni. Kuba khona ukudumba okuphaya kwesi isifo, iba kwintlungu ezingummangaliso, ihlala ime ngenyawo. Ezi ndundumana ke ziyakhawuleza into yokuba zikhawuleze zivuleke kuzophuma ububofu kwindundumana nganye. Uzukhumbule besithe zininzi ezi ndundumana. Now ithetha ukuthi ngoku uzoba namanxeba ngamanxeba athe saa apha emzimbeni zakube zivulekile. Now zikhupha ke obo bumdaka bumhlophe, laa nto sithi bububofu. Yes. Into ebalulekileyo ke nemanditsho msasazi, ezi ndundumana ziba lapha emzimbeni kodwa zibi lapha emzimbeni kuphela. Uyawuzifumana naphaya ngaphakathi ezimpumlweni, uyazifumana naphaya ezintsinini xa ufikelwe yingqakaqha msasazi. Yes. And esi sifo kuba iba nobushushu obuphezulu kakhulu, leyo imithiyo iyaliphunza ithole elo okanye itakane elo, and leyo ibingekamithi iya kuthatha iminyaka uba ingabuyela ekubeni iya kuzalela kwakhona. So sisifo ke masifama esinika ilahleko kakhulu. Ziyafa inkomo, ziyawaphunza amathole, ezincancisayo kuba nzima ukuwancancisa amathole ngoba ubisi luye lungabikho. Yiloo nto ke siyasikhuthaze into yokuba iinkomo ezi wokuthintela ingqakaqha, qiniseka apha enyakeni ubukuwamsebenzisa. Ubizwa ngokuba yi-Lumpyvax okanye yi-Lumpy Skin Vaccine from OBP. Sithe ke esi sifo msasazi asinyangwa, kodwa ke sizibonile inkomo ezininzi zingafi besezihlaselekile. Yes. Ingakumbi xa uthe wasebenzisa le ntlanganisela kuloo nkomo uyibona ihlaselwe sesi sifo.
uyitofe ngeMaxitec LA ukuba isahamba. Kodwa uba seyime endaweninye okanye seyideske yohlulakala yalala, usebenzisa iMaxitec 13,5. Uyisebenzisa njengesitofu ngaxeshanye neBicobolic, uyisebenzisa ngaxeshanye neyeza elisezwayo elibizwa ngoba yiComplex Forte. Kwananjalo usebenzise iDisprin uba inkomo iipilisi ezimbini laa Disprin kwiphepha elibomvu uyifake phaya ngasemva kulanda itoiletha ngayo inkomo. Yes. Now loo ntlanganisela ke msasazi ikuncedisa ekuvaleleni abanye oonongenelela bezifo abangayenza ithi ibusajongene nale meko kanti sekungenelele ezinye izifo. And le ntlanganisela ikuvuselela amajoni omzimba akwazi uzilwela kule ntsholongwane inganyangekiyo. Le ntlanganisela msasazi ikuncedisa ekubeni le nkomo ikube semandleni and ikucacele ukutya. Alright. And le ntlanganisela iphelisa laa nto sithi luxinzelelo lwasengqondweni. So uyibone ke inkomo yakho isinda ke msasazi. Alright. Ndiyafuna ke Simphiwe ungene esithini. Molweni. Msasazi nomnumzana apha uthetha nayo apha estudio. Ndicela ukuthi ngaba mhlambe iprogram yonyaka wonke from January to December ingaba ingafumaneka phi na ukwenzela ukuthi silandele ngokole nkqubo ayisasazayo. Ingaba mhlambe singayifumana phi na iprogram yonyaka wonke ezasinceda apha ekunyangeni imfuyo. Ivakele Bezinkukhu ngapha, bezigusha ngapha, bezinkomo kanjalo. Ayifumana phi lo program. Alright. Inkosi kakhulu. Masingene Mr. Nqaba. Le nto idibene neprogram sasazi uyofika kwii-programs ezijikelezayo nyhani ufike zibhaliwe ukuthi usukela ngoJanuwari February njalo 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 njalo. Ezo programs zilolo hlobo zenyanga nenyanga kakhulu sizibiza ngoba zii-business programs. Umzimveliso mayeza oneprogram elolo hlobo akajonganga kakhulu ekubeni makancede amafama oko wethu. Le nto sithi iprogram ndifuna siyitshintshe ukuyijonga. Uyijonga kakhulu ngokwamaxesha emveliso. Zikhwelwa nini? Ngoko ke yintoni omawuyenze phambi koba zikhwelwe? Zizala nini? Ngoko ke yintoni omawuyenze phambi koba zizale? Yintoni omawuyenze xa zizala? Yes. Zilumla nini? Yintoni omawuyenze phambi koba zilumla okanye ngexesha zilumla? Na ubuyijonge ngolo hlobo ikuthatha unyaka wonke naleyo iprogram, but ujonge la maxesha okuvelisa kwesilwanyana. Loo program iyakwazi kufumaneka kwezi nombolo ndiza kunika yona. Ungakwazi ke mphulaphula ukuyifumana loo program ilolo hlobo. Iwancede kakhulu amafama amaninzi because yona ijonga isilwanyana, ijonga itakane lisesenkunzini yegusha, ijonga ithole lisesenkunzini yenkomo. Yenze loo nto kukhiqizeke amathole namatakane amaninzi. Umfama ke angakwazi ke xa enothanda ikhangele kwezi nombolo sizazibiza apha ekugqibeleni. Yes. Asinamfama ingomnye msasazi. Akekho. Na make siphinde sishwankathele enye kule mizuzu mibini. Yes. Xa uthetha nge-screwworm uthetha ngenxeba elingaqale libe linxeba liqale libe kukudumba ungathi lithumba nalo, and elithanda kakhulu ezi ndawo zithambileyo ingakumbi phaya kulaa ndawo ichama ngayo, kulaa ndawo ithoyiletha ngayo, phaya kwihlikeni usuka kwezi ndawo sendigqiba uthetha ngazo ukuya emabeleni. Ngamanye amaxesha kube phaya esifubeni ingakumbi ezigusheni nasezibhokhweni. Yes. Zezi ndawo zithambileyo nasebeleni nakakade. Zezi ndawo indlanga ihlala kuzo. Xa uthetha ngendlanga ke msasazi uthetha ngekhalane elimabalabala kuthiwa yi-bond tick. Mafama athi ke likhalane likaSkulpati. Lela khalane linamabala ngamabala apha emzimbeni, linomlomo omde. Ngulaa mlomo ke liwusebenzisayo ngenjongo zokufunxa igazi emzimbeni wesilwanyana eso. Ngobude balaa mlomo liwufaka nzulu laa mlomo ushiyeke umzimba ungaphandle. Koko kufakeka kwalaa mlomo kudaleka amanqatyana athi abe nevunjana elibiza impukane. Impukane zakufika zifike zizalele phaa ngoba ziyibona indawo entle nenyama ethambe kakuhle for ukukhulisa abantwana bazo. Abantwana bayaguquka babe zimpethu ezincinci
eziqhubeleka zisemba ke ngoku elanxeba zilibhekisa ezantsi elanxeba belivulwe leli khalane. Now ngokwemba kwabo kweza ntlungu zidalekayo kukhokeleleka ekubeni kubekho iqhunyana eliphaya, kuthi kuba njema eza mpethwana ziyaqhubeleka ziyalemba, kubakho ukopha okuncinci okuvela kokwakudumba ukubonakalisa uba tyhini eli thumba alivalekanga ncam okanye liqhuma. Yes. Now ukuyishwankathela ke imeko enje, ukuba iinkomo zakho zitofe neegusha zakho ngeDurajet iintsuku eziyi-45 nobela khalane likhona, impethu zona azinawuba khona. Ndifune sivane, andithi iDurajet ibulala elakhalane, koko impethu ezingabantwana bempukane for 45 days abanawuhlala kwela nxeba, because iDurajet oko isebenza ibulala ngqo aba yabaphanga phakathi enxebeni. I-Super Spray Plus iyakuncedisa ukuzikhawulezisa ezi zilapha phezulu, ngoba iyeza awulitofi enxebeni eliyi-Durajet, ulitofa entanyeni okanye emveni kwegxalaba, lihamba ngegazi. Now ispray sona uspreya ngqo phaa enxebeni kukhawuleze kufe ezi ziphezulu, ukanti iDurajet iyokhangela eziya ziphaa phakathi and ikugcinele zingenaphinde abantwana bempukane babe bayaphila phaa. Qho ezi mpukane zibafaka iDurajet iyababulala kweza ntsuku ziyi-45. So zizinto ke msasazi endithi masiziqwalasele singamafama ukuncedisana noku kudumba. Kwananjalo utofe ngeMaxitet LA, utofe ngeBicobolic, utofe useze iComplex Forte. Loo ntlanganisela ikuncedisa kakhulu ekulweni neli inxeba, and uyidibanisa neza Durajet uqinisekisa uba impethu azuphinde zihlale phaa. La Super Spray ipholisa ela nxeba. Yes. Sasazi ke ndicima masishiye ezinombolo mfonomfono. Yes. Ngu-079 427 2104. Mandiphinde 079 427 2104. Eyesibini ngu-081 028 1130. Mandiphinde 081 028 1130. nguNqetho, umzi Chiron Agri, umzi wamayeza emfuyo. Uyandifumana apho ke ngezinye izinto xa unqwenela ukuzibuza, naxa ufuna ukungena kwesikolo sinaso kuWhatsApp, naxa ufuna uthunyelelwa la program kuWhatsApp wakho uyandifumana phaya. Enkosi kakhulu msasazi, ndibulela kakhulu ngexesha endinikwe lona sistudio Ivukani Community Radio. Ndibulela kakhulu kumafama ngokumamela ngethemba loba kubhaliwe. Nkosi kakhulu, Nkosi Mr. Nqetho, masimbambe njalo ke mphulaphuli. Sawuphinda ke sidibane naye ngoMvulo kwiveki ezayo, masiweleke siye kwinkqubo yamasiko nezithethe.